Kardom, lasi itum school along nangkethan, ladak solar system itum school along nangkethan lake puri fully details itum nangthan kali, ladak ke isi mane school along itum nangthan abang dak chokdamde lang pusi ne pudam. Lason bom sitame isi aphrang pen mane choklo asonsi chinilo, bonsitame lason bom sitame deeply sitame dolang, hadak sitame choklo bonsitame hadak nangthanlo, hadak pensi chinilo bonsitame lason bom pen sitame ladak kachini damnei abang dopik lang, laso atum solar system along sitame, lasi penang ason non sitame chini atum dolang, pirthe apum the-o ma. Lason bom pen sitame la chot kelang. Mane ke ajahak atum kaningje ke, mane pirthe ke ante aplang ma puta chini ma do, ma pirthe arlo do atum do ma puta chini ma do, lapen pirthe ke damre damre te kosonlo. Mane jun-elo ma pu atum ma do, mane kaprek kaprek amai thot along sitame chini atum dopik, mane a misunderstanding be hadi, lason ya dopik, mane dak proper mane understanding ma research kuri pameka pen kachini damde, lahai apot sitame dopik pen sitame alangtum amai along sitame isi false information sitame dokok, lason bom sitame itum non tangton sitame clear lap na, Karbi Anglong do-an atum sitame itum laso ahormu abang ke kachinine atum an sitame chini nangpo lapen kachinitang sitame nangtum sitame nanglangdun tame, bonsitame kachini atum an sitame itum chini dam lap pame si nang laso alam abang ke. Laso alam abang ke isi lake kenangsot nei video lo, si nangtum an sitame kelang pajutkok, lasi kelang pajutkok an sitame nangtum comment sitame nangpinon. Lasi son bom si itum dak chethan dam si nangsi solar system along. Lasi solar system along sitame kecheng ta a video le pangcheng thu nang. Solar system. Lasi itum solar system along ko-an do ke la. Ladak sitame first ke arni. Arni det pensi dak itum Karbi alam pen ave, bonsitame dak English pen sitame thanpo. Bo Sun, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Pulo non kedo abang Neptune along sitame aphrang netum kecharli along aphrang ahut abang ke Pluto sitame dolo. So Pluto abang non abang ke mane sometimes pu vang chot sitame alangtum virdetlo. Ladak sitame non abang longdet. Laso ajoine si ladak non abang ke la-an si do chotlo, atan si. Lasi laso planet along atum dak atan si planet sitame ladak Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune sitame, non Neptune amelo, so Neptune amet sitame so category along sitame itum dak chini dam si nang. Lasi itum arni pulo di, arni extra dovetlo di arni. Lasi so arni angbong pen sitame itum dak dampo, Sun det te dak Mercury, ate sitame Venus, Earth, Mars pulo di. Laso dak Mercury, Venus, Earth, Mars, la sarita. Lasi la sarita an abang ke isi laso aphan ke pudamji. Terrestrial pu apart si angden si category thaklo ladak abang ke. Terrestrial pusi pulo, so apart angden abang ke la sarita pu abang ke. Thedak abang ke isi mane solid ahormu di, solid mane dak kangtang ahormu mane la ingtangrak la longle he. Lason itum longle kesak ason, lason si itum dak terrestrial pu apart angden abang ke dak sob sitame longle apart side lo, longle lo. Bonsitame itum matha lapu-an sitame aphrang school along charli ke sob sitame longle laplo pusi matha tahai, bonsitame kali. Example dak terrestrial area ansi dak longle sitame form chot, lasi dak Mars pen damlo pulo dak abang ke isi itum asteroid pu di, lasi asteroid punon ajat punon dak arlong do di, arlong apum. Arlong apum dak penang an arlong apum the, pirthe pen sitame bijat sitame inglong ko-an an ya kethekthe an, an aphar ke do, bonsitame laso adim along dak isi cover do, itum direct dak Mars pen abisi aphi an ke sitame itum dam-e. So aphi an itum dam-e sitame so angbong a-gap along sitame dak arlong charting chen a-ring dolang. Lasi so a-ring abang itum school along sitame charli longle, bonsitame dak exactly reality along ma laso a-ring sitame dolang. Lasi so a-ring along det pensi hadak abang ke gas giant sitame dopo, hadak ke gas giant, ice giant, lahai lo mane exactly non ason itum dak Mars ma Earth along ason sitame itum dak sakling longle ke long damdelo hadak abang ke. Lason bom sitame dak itum terrestrial apart abang sitame chini dam si nang. Ke phang-ok pu sitame dak kaprek kaprek video along sitame thanlo 867 degrees Fahrenheit. La-an sitame kaphang-ok sitame thanbomlo hadak abang ke, lasi extra video sitame dak dolong atum sitame check chip sitame check amel pen link sitame dak nangtum nangjip te dak link sitame nangpiji. Itum non pirthe along ke lang, lang pirthe lo, ladak abang ke lang si ke-ong. Mars along sitame 3.7 billion years aphi an abang ke aphrang ke dak life reng pusi pulo Mars along sitame, mane aphrang ke dak lang do, jat do, mane survive un pusi dak sitame pulo. Bonsitame non aphi abang survive un-edet sitame scientist mane research kuri ateng sitame alangtum kelong ateng si asonsi kelong pulo, 3.7 billions aphi abang ke dak life do pusi pulo. Dak Mars pen aphi an itum kipu dam abang ke Jovian pusi pulo, Jovian. Jovian pu apart aden an abang ke dak gas giant, ice giant, Ladak kaprek kaprek lo, lasi song bom te Jovian planet an abang itum dak chinam sinang. Lata Jovian planet pu an aphan seme itum kopilo, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, la-an aphan ke itum dak Jovian planet pusi pulo. First chinam sinang Jupiter along, lasi Jupiter along kepangcheng cheng lo dak Jovian planet abang apot alang ke-form abang ke dak hydrogen pensi ke-form. Nai abang ke lake Jupiter, Jupiter is the largest planet on our solar system si pulo. Ladak seme Jupiter abang ke thenei ilitum solar system pen seme ladak arni pen bat deh pu an itum abang ke Jupiter si thenei lo. Bonseme ladak longle kali, lasi exactly longle seme sakling yat kali lo, solid kali. Tuma dak kachehelo lake pirthe, kachehelo lake arni pen lake 4.5 billion kilometers lapen 2.8 billion miles an kachehelo dak arni pen seme, bonseme ladak isi kangsam nai pusi pulo dak Neptune abang ke. Dak an seme itum abang ke asteroid belt pusi pulo. So asteroid belt ke lake Mars pen aphi an abang ke asteroid belt side delo.